Caeth ar rhydd gan Peredur Lynch. Mae'r bardd hwn hefyd yn ymdrin am marwolaeth ei dad, ond mewn ffordd wahanol i Gwyneth Lewis, ond nid yn llai llwyddiannus ar unrhyw ystyr. Anodd credu gyda llaw mai hon yw cyfrol gyntaf Peredur Lynch. Mae'r awen yn amlwg yn fyw ac yn iach, ac yn disgleirio enghraifft wrth gofio Gwyn Thomas. Yr hyn sy'n aros. Ac wedi'r holl flynyddoedd, yr hyn sy'n aros yw sawr orenau. O ddydd i ddydd yma ni gell gau, fe fyddai'n had yn ymestyn am orenau. Pan fyddai'r tywydd ar ei ddiaf, fe fyddai ef a'i ewinedd a'i fysedd yn diosg y croen arail, ac yn bendithio'r dydd a darnau o hael. Ac ar y bwrdd o'i flaen, yma ymlith ei lyfrau a'i fyfyrdodau, yr oedd o hyd, groen orenau. Yr oedd yma hefyd, wrth iddo sirnio ei bregethau, rhyw flas rhwng sirni a melustra ar daflod ei fyd. Ac wrth ddod yn ôl i bacio ei lyfrau, ar ôl yr holl flynyddoedd, yr hyn sy'n aros yw sawr orenau.